Mobeka ho a betwetwe nkomo no honorable mankwasi ama MP Fantia kwa North constituency na mforum friend honorable guarantee honorable akwaba afinshapa ufugu ye febo amen no nyamenye obi akoma so ade ma no amen akwabi oso be yenso ya no onye ntem kakra nse ase ya ye wild emo ya na force na di bizarro honorable George Kuntu Blankson Raskuntu former MP Fansman East constituency why board chairman why ni ma bebre kwa and I say honorable so afinshapa fi yen share but mat wonka Afin committee yo episode 4 nden komotwetwe no nsem yenu ne yeka MMT no e de pa na hye de pa na hye anti entokwa na nra yese deputy MD owura ho nka ye pena bonaku no yese also otedemo de ote ya na gban adenti ne yesa enemre yimo den ya na wo ho no ka say eden asema na ye ka ye nka inya confirmed report dey but matete say yes jama board no say ye wegun and jama yes ni pe binim so step aside ye good program so as inya update dey bebremo but honorable abankwesi o me sha sem free so minim so monitor sanse mi jama for the corruption bi cause way almost bass bi ni mayira nsem bebre enu almost so MD no say ai ebe ya yenko bisa depot managers no say bass ayira amuno munim deputy MD also on the onye boni bia onima sem kro ensem bibre kwa na no kra de mo de bases no egu ho so mo nya adwuma enenne ya betete ya tetete no me ye confirmation say must a good board no say dey but e ho na ba bedu sesei yo papa me da wase me fa konye so no me chia omo hwe ene omo muti ni titru ne Fantia kwafo nyina ampa it's asem no a esi wo metro mass no ade a chese obi ate na ne ho adwuru no kampese ekodu biribi kra em se ne nansa kra de omo anko adwuma na eho no de na menti ase kra se so mo anko adwuma oh ka omo boy no enye sika keto so hwe sales a omo ye no one day na omo anko se adwuma no na asem no so na nya sem titiri bia me minister no call no any 15 minutes gra na omote ase so na wenum nyina betumi happen na yehwe ama yabo sa eka kese na ne ameka e wo ho titiri ni se transportation eye eduma bia Ghana fo bebri akum ama omode aye ne ma kese bebri ebi start taxi ene omo wo buses ebi start tipa truck baako ene omo obese 50 ebi obese 60 ebi okra obese 100 enso baako pe na ode start here ebi no so maintain car baako mienu e de ahwe omo manyina university ane omo aye mpanimfo adwuma no ye adwuma em se sadiewu profitable sa wo hwe ne sadia na ye bebisa ye ho se so adenti na eko aban nsem de a na akoyi bibie ho sasem no menti ase se ye hwe bibiti state transporter ne fleet of vehicles buses ekita no enye eno na ekita so many years ago respect kra na ye de ma sa state buses no emse STC no enye enu biom na ye de ema bi kra no afo that is the point unya bi kura no buses kura say amanfo na individuals na dodo no omo to buses na omo de ko ama omo de ye adwuma te ho ka ya de bia odwen ho a wonte ase na de sa na abesi metro mass enso emu ansa na abesi no me yenka amanfo se sa be na STC wo no na Ghana rane buses eko Lagos eko Abidjan eko Togo Morovia Liberia Burkina Faso yes yeah Ghana buses na ni nyina na green bisa sa eno no bus papa na no na Mercedes na omu use ya na Benz ene e ba metro mass si metro mass aye adwuma besi sa abri asenka ye kapa sa experience power ewo mass transportation mu Ghana hadia anka omone number 1
na mentiase se omo etena ho ennei yenim na meka no Ghana yenim ye problems nyina but tembia sene ye be ya ye be solve problems no eno so san koye in itself a big problem for us. She say yenum say ba we sa metro mass it me failure na asan bringing up a failure na a revival no sa koko mani a revival no koko mani a revival no nti ede be mpa na kire so say anka management team no be hu sa de we say omehwe omu history na hu say sa na ma we na ye ya na ye ko bust na sa na ma we na ye ko boom nti bust no nka ye nsili won let's de ye ko bust say ma de no gu ma de ne de ma no pejam ye jam. That is the point. Nti na nka boom no nka ye ntenam na ye sustain na ye nchire Ghana for say adwuma aban adwuma bi enye yi a ye ka chem say enye metro mass ade a otwe hu ba bi a wonte ase a mutumi ton bases bi a as a management nim say bases na ira na junior workers nso ohun nim say bases na ira obi ehu ba bi a we preto we so na we nso aprato we so we preto we so na sam preto so no ade a e wo say jai si pese Ghana be yi a enye ne ye ne ba ma Ghana yi enye ne we kura ne ba ma Ghana yi ye wo directors wo na ye wo management so day to day activities happen wo nyina no mani tua de be na kire so say omu be make sure say right information between the three parties the workers, management here, and the managers of day-to-day activities, managing director, and an assistant, and few members, about 8 of them are managing day-to-day activities. Now, I'm going to be board, now board, no so actually. A different same board, no say almost information be missa. Sometimes you interview deputy managing director or say. Journalist no crowd chno sa aden ni boss no de na chia ndase na damfo no indi just inside information and all the amano na all chno what you say we no nyina na ni hwe say dwuma ade no na o shift blame no say o so e de abegu o so enti no won ti ase ba ne aya kan say o man ni ye yo na ehwe nipa dodo a petrol tutumu ni ahochira abaga na mu enti no omu entumi emfa etise private transport no commercial ones no private no na omu depend on government no aye metro mass nkola ne bi wo meme constituency a omu efipimpim so ene ade omu ba school otafo na eno asan de omu aden akọ edubri bi kra de a na emma timely entino omu jai banansan de na bank kakra ena omu asan de we aba abebomu enti se bases no so tia motonton ne sa ebe affect akola na omu constituency na onu onuanum fa bus opimpim so eko school otafo no na ayede ama omu school ko no aye basa enti misre aban ena ministers ni so bi ho no ma eye amu hu se department ni bi wo mwase a eye delicate anase omo eyankrofobia when left alone they can go wayward. History shows this. Enti awasenka sa bodies in there anka ministers no munya direct supervision from their office nanka supervisors ane manema no nyina na se be ya na ese a minister need direct supervision enti no emfa minister ho report we nyina minister call monthly or quarterly no I was information we nyina no eko minister no office na ohwehwem enti failing once by history no I also who say we dey me the many birthday ebe hwe hu say we no ebe boa omanfo bebre won so a great social service ebo nipa bebre enti adentina minister no impromptu no say I say otenani no hwe won knowing say state transport no eno faili and we no so no
government say wakra buses be 200 e bo no de ye nka ha bus Chinese bus back ya $200,000 I dey call German crank e be nya bi aton sa pepepe o ti asen de me nka ha enti no be say wa boso dada enti me detail aboso dia achoke wo me detail and say hu pa say e be to Chinese bus back $200,000 asem me na ekui e betumi enya bi bus no akra no obi koto ho no ma obetumi ato no be say $100,000 and $120,000 private man sorry the same bus no and o makoto begum enti ka ban edisika loan unza ha de loan ye de adwuma nya esika loan akoto bus ya ba begum sa anka de be na na si minister no kwan say anka obema na ni kura aku sa de no ho nka obema na direct eye nanka wahwe say aban sika ni loan a wakoje no en go waste na ebe make sure say omo be improve yes ministers no omo hwe na omo mwaye na de bia we be si a yes minister no need direct supervision na say enye minister no na hwe so we be si a yes ya prat to president so enso enye president na hwe so enye ma ne bebre wo hono ma enye ho na it's under you but you need direct supervision no cry also make sure say why assign obi and now say constantly no my board no if you do information no when you inside the bin so ewo lower ranks no how no so be ma information na wa compare notes na time bia no ministry no koso na o man no so koso na yetete wo sa say adwuma na ye de ama amanfo so omonye no omo nhye da enhwe so enye ni yi eba pe na ya woro we na be ba na ya woro afa ha we na be ba na ye de afa ha esre aban asem esi wo ho no enya asem keto petrol bo amanfo ntumi transport for almost GPRT for almost almost ntete omo akatue so enti je say aban de no kura minim si atete so a metro mass yesre mo matete musika no so aban kan yi mumi ehu okay no em say me I'll find out because GPRT for so omo nti omo de so omo kan ache aban should have come down by now aban de no na ama enipa no aswift ana asue ko ho no makofa aban de no bebri ama aban anya sika bebri ni santi ni yesre aban asem ya aban mu hwe na mu ne omo nkani but workers no so power omo de share omo nsem ekobubo papa no bum senkanyame anya adom na nka so body do the car ties na enye proper mo ye nkrofo papa no ene nkrofo maame no mo ye nipa mote omayima munum se ye de mra ena ye adwuma adenti na mo betumi akotutu opening ne car tie ugotu aiden unya no a okobo no ese okoka se ose omunya omu entumi enya hwe de na workers betumi aye ena worker bi tie ena okobo o mama ne atesemu ebi kura na ye ntro senko hia mu nyina akra na okachem se munya anya mo yeye mu nkwase asem no sabi a mo yeye na muntumi nya ye nhwe dia ho no kra no betumi afre police na nka ya ba be fa na national security ho ba tell me no obi a de mrache nsem bibi kakra bi a no obi a de mrache nsem a enum se ye wo emrafo a ho a omudi omma mra ye adwuma se ye sa de a na ye ntwa sa papa bi a ma ye me wo do wa no be si ase that's the point I we say emfa ho say ye consensus ade a ha ye I was here in a very civil civil way manner okay. Yeah 1441 pamacho ye didi nkomo already say ayete amay bi no say the mobile system tie no enya sem kitwa ye kura ye ka say nke be bus rapid transit system as why ye twitwa ho kwan ato ho so be say abiri say be bo ma ne de ye nim na kakra da aka no so akwa ye ntokwa Robo kuntu Blankson BBSC fe yes board free board da am say board assembly one kasa kura what TB na say ya enti ye MD adi da bi ni deputy adi ansem hwanya bi asise ya beduru tige honorable mema wati efuni na afisi apa ejoso na me fadam kwan suso me tia oye ekunfimai na mpemfo ina na mbabawa mbranti na de senyame ya doma de pachia na de inshira na amaye sando yin payina no wanya ne yen ti yefase da manyame atike asama oda bamba do me yetunu basami se yehwe abakosem mo na kan ye wo oye ahen bia wo frɛ no osa
Omnibus Service Authority. Na yewo STC. State Transport Corporation. Na yenyi free kakra ebehu dam yani na kan pose school mo fire fo a wonji inska. Yeah. Na se bebun kra ti fam na olman bi akokra bi duma na wa asora man. Yeah. Oh. Fa pemna yesen no madam jama ina osisi. Osande se hu bebi afi a hu bebi areko. Na se wo wie furu ko hwe so na be nti a yere we gbogbo ase. Ataza. Adekro ma hu ni de. Mema dwene o. Na mrekere. TK. O man ni hu hia yin no. Ye Ghana. David. Me catch abofra osofo opin. O man ni hu hia yin. Ma yen benya. Ma yen ho beto yen. Ma man ni bobo no kro mfa yen ho. Ono de dam sunsuade yin aba. Si yen nyina o man ni hu hia yin na. So uti kenare ya adbo na maka kiro. De menua esa rutwei odo ha baba. Na kwe odwontufu ni nyum na. Ora asem bi anyi won panyimpa ho. Afuponko na nyum no. Atamam chona sa. Ona kire yare chichiri oman. Na onam de oman no mfa ya ho nti. He. Se mama do me da kofie na manye memba ye di. Ma omanfo nka no we megua se mfa ya ho. Na no so ye oman na wie no onfa sunsu ade papa mba. Osane tetifo a wotena e wo kuriyem na wotwen oman ho no ana wo de oman bedu bebia me yedu. Ataza. Osi Metro Mass Transit. Adwumayefo wo boefo. Second kro waka te odam duya e ba adi ntin wo bufu yi. Wole nzeme bi kodo a we yinje ho. Kra. Oman na Japan ebinum afa bi. Na won was a quiet won agumpisam. Won no hon. Mo. Botaina wojina do oye. Nemo manama wotu no ye. Osande said obi ka. Imuna obotwa. Isu a obotwa. Ensusu a obotwa. Enti ya kwampa na fado. Na diji usika. Na mama hu de zopedo ya di yenu de bia no o mana ni san oyin papa oyin pabon ataze ntama ma se obi so tewo no hwe na se adi I want terminology be oka if you can be them I join them se me koka na dam no obaye ma na na mama yin na ye den ye ntura beseti na se yin na ye tura beseti a o man ga na ni gina be ye den Uncle Kutu, say me buy achego before Christmas. Omo raise omo allegations ni na. Aditina ya anye ne ntema nsia no. I say there say what adzinabo duanobo wonya where den utase wontwado. Na say entwase asemi bai say anada no mitana meka there. You were bored. What did you with Nasha once there? When find the ember to bear Jumeti biara wo dam asoyen ohye wonsa adaze ohye wonsa onye minister na oba behwe o say na won wo ye na wode ye den wodo sum minister se wo ye na wanfa ne unsunsu na nkom minister be hu de obede hu de damaji no ko ontum o say wo yimi de minister na nkom untum ye adwuma nti wo de dam board ne so de wo hwe na wo de wo manage ho no one from they hold it in trust for the government. Also a governing council, governing board. Until they are representing the government in that area. One wojina or mine name. Now, take every baby ano obia fide. Jina bureau was a man and you're small or kodadi post. Boss. Director. Do you know me? I'm this. Honorable my. Say you feed the Jinabi no dama e yo sum ye kosum da no sum bia wa kuntebu o say no sum bia bobu hu akonta dem oti
nti si yare somdam kwan no do na tie behu de ade na kutan ye dibia ye dodo wade na dodo wade so ye de wo hwede ye enye so de ya create ne sa ama nipa ya pom system no boss na do you know who I am? Listen, Mama, Abakosem. So do you know who am I? Nemo wa kwakosum no awo yimpa bon yo because obi orosum no wuda ade no orosum no nya no nkona nti odo hwe ni yi amoche obi sara wa yede we buhu akonta na yipi okwa wa kwankosum oye almighty o kankebi ono mo bekan na na ye nti so wo are tro na kache na kwaku ajari ye da asaba na o come on na aye no nso ne wenya godfather you see say nyame bia be say ofi godfather obi a aya odne oyede bombo fuko kuma agwa nesra na obi ode man ana wenya dua ode kodo do be man tawo intoba ne dama so wote ho na fide be ye madna ye ya oye mpagban anhwe ekwanyim guase wo be mo wo be hu de enya no kwa no wegoyim asewi ntina empia wan se wadere etra wodi na yadi dam yo manya oman so yin in the end ye ne say ne hu na man ani tem ka tonti ye wi a ne ye ne nsombo na kobo ne otitiri na president why them na president so be you no onyim de kutadam suban adase asa was president do debi TK akuntu TK I was so hwehwem say was so who said TK pass message na benti okay TK na more just simple example okay oba fa yefun bosoma bon do oba ni yizia bosum oh no on the this one no catch out damn naughty enti bra obenyine pem na bomu de sana obai opemfa damn naughty atase embre no che suban yo yeda ko no che suban enti what say first impression no are deceptive obi baba be kan da bofo tin na wie no adjenja ya damn naughty ma chira enti ma ye obeyi ni de ye oman ya ye hu kwana ye fado a obobo oman de ye mfa obi nkotan de ame me ye aman yoku dam ntimi na maba amaye dam maza de odi kan no wotune tiya okura kankan ni okura se aye ni ye wa hyesena ewie no so wieye osande mo kodo ore ha oman yina no ye fa pema ye to ye no ore ha ye because ebi ne say oka all economy no budget no eden foreign you fancy saying donors funded foreign donors science sa da bad na bebi e beko bi on yi nti o de fa pem na yo man na titefo bo to na wo de fa do ma nti o man rekoye ni o de yesan ko hwehwe anka kuntu bibi as simple as say work say bus sayira yentimi nhunu sabi mpanimfo buwe say yes butri enye nam ayira won kwan mu aboati wo de to nkwan anyira da enti okay bus fleet say ne wo ye 200 ya kan ehu se one say ne wo de aka no afahe when last in the free and depo ha enti ye hu akire kwan hwan na ma kwan ma na koye ye de 2 days crash ho enti entimi nyan skuntabu hunu se sade ne sai ne te na TK na sna me ka chire difference go sabi bisa because oye si mesisi ye hia omani hia na enche modi musu baba na ya bobo ho bai atase se wakan o se basis ni bi ayira okay investigation won hwe bas na hene na wo ho ahine efim mo film no supervisor bas na okwa o se na ye won krofa we yi won de won den won hwe no na me de omani ho hia won ti no na wan kwa wo wa demdi me be ya wo be ye mo bi bebra ni ti na we gi ato atasa ata me chora city enti mo be ye obeye ni de mo mama man ye den hu hia amama so obi ye bibi na on ya yetu ya den ya tin na TK ade no so omo hu ba bi ewu omo say deputy managing director no so obo ade na me boa omo ye ni interview ana o say buses no omo sanction sa buses no omo ye market for auction na omo auction omo buses na yen allow bias no ema omo mfa whole bus ni mpie emfiri omo yade mu omo cannibalize na omo twitwa ni nyina e wo bus no enti no onim de enti a bus ni bi apie ya tutu a ye ka na makase no so bi se hwe
bases bi ne kura hono ma ansa na omode kɔ no mpanimfo ya na hye yenkutu ba se yemfa bakazo enhyase nti ho na us investigation no dwell on wenum se yesi muntwitwa wenum se hwe mo na mo se yentwitwa mo kura mo kan eka che yen se yem build bi yemfa bakazo nchem se de betumi an ne bo no na de omo hwili no off ani ye ne santi wenum na hefo yentumi ntra ehu de oye no kore se ne managing deputy managing director no kan na ye no kore o said the workers ne kan no no kore tik enwa se no mo bi ojina ya investigation na why no what about tugwa my na okay na speculation onyi hobi omo na kan speculation but yenye nipa ba ko bi and a group of people be omo wo metro how omo betimi atranse akase wo akase yen kan ni na mom yen hu picture no say na tie yenya bisa je se ba beduru ho afa president say okay sa dia na ye board no say mun tranche sa da wo say mo ye board no kra no board kra mo ho no obi wo ho buy no on interest na buy okay atasa because ebi atomepen atase enti so ba no dama national investigation away no on obe kire no kwa no metro for na mutie program bi no say mo bibi ayen nim mo text mra 1441 na ye ntibi because ye nyina ye interested na mo say mo de bus na begu ho na manfo nyamfo no atete ye nyina ye mo na asem no ye resolve ehia pa 1441 na honorable say ye call tema no no but wasem kitu e bika say going forward no aban we ana aban bia obeba no say me no nka suggest say senka ye set board no at least ye ma workers nya hwefu bi of the people nipa ye select or to the board because I had to say ye ambassador you know ye ko ye di nidin ko na ye ko ye de koma sa country na all kono ni destination no e mo ye investigation about no ho na mo so the report about say ye pe no ansana ye de nako say betumi adapt to way e wo ye mam for the sake of transparency say ankabe boy dan certain bia no ye ba as a political body na ye hwe ye political faithfuls bia ye feel say ye be mo makotan ba bia ma na ye ye mo say sa na ye no sa na tinti na meka no ne ye de wo mko wotumi hu say obi wo hono mkro obekọ no na ebia owo record bi o ba bia workers ni bi etumi enya workers bi aka just akwa we okọ outside ha enti no oba he o meye na hwe enti no ansa na ebe inaugurate board no na omo adwinboni bi anatimu po bi boni bi fa no ho na sanka ye ne introduce omo before the general announcement no so ebia enipakuo bi say enti obi wo hu obi asa wo be ware na wakoka wa sorry there ni ama time be na otwumi no na amiensa na nka no so nka be boa say ye pese ye bibia fine na enye say ye de adwuma emma ye nkrofo na momi o man ni ye die se na menu an kan o man ni ye die mu na nka ye pede a em say nka ye ni say ya anka ebeboa o man no say ye de transparency ye adwuma saa ko na nimu a em say ye man ye betumi akoba bi ebeboa ye fine ye ehia papa na Ghana fo nyina so ye nkai o say ye nyina ye besom ye o say na David esom na breso na one na gya no mo kodae ti obi a de power show nse bia kai say time bi beso na wuni ho biem ya azemiembo din ohia papa mehen na sabra na chino tesia ya azemiembo pepe honorable amankwasi ma biem 237 million ni achire drugs ija tomu a ni nyina ahedwere be nanka bi ye bibia nka beba anasa yemfa ne so atoyere nchem bibia ye nyame asem amane sa nka nye ka wonim dia nka besi se de ya ne keka kan ensem no yo me answer sa question na ma papa na me di befi eja hyehye ewo ne mpempenso brimu a efi ti se December sa di kosi March sa bri bra na ewiemu aye dry na from akase a ebo efri Sahara no so no na adinani a kire West Africa ha enti from na ya ba that's right enti dryness bi eba
yen atmosphere no ama bibia ye dendenden aye dry nso nim we no saa ade na kye awie no saa mframa na ebo no eno nso esen di akire eno na awie nso no titam bia na mframa na ye den na ebo we ade a em se obi a o soja no e se ode eto na dwene mu na ba bia wo soja no ete se afuo kura na ode hia se de ya no mo ka no ma fire for no emegina ho pa afuo na no nyina ma afuo no eho na ho a eja entumi enfiri mu enkoto baabi foforo ano abokire pano mu yina manfo nti asese pano se ubedodo ano no saa ubeye borderline bi a mu be fita a dua bi nnamu nkoso adwanya na se ennamu enkoso asase na ben no ben no na watutwa ni nyina ma emu ada ho na wanya asase wese ana asase kese dry land a wo ho a leaves ana se haban eni enua engum na odi afa ho se oye ne saa wafu no ntumi hye nkwachi obi de ana afi se ye hye ade nzu ofi a ewo se yema yani ko ho ewo se yema yani ko ho pa se baabi a wo hye no eho epefe mu emen enua bi a ewo ofie ho ana se emen ntoma bi a ewo ofie ho ana afi ni ehu hia pa ne se wahwe we nyina awie no ma wani hwe eja no emfi ja no ho ebise edi kan aka se emframa ebo ana niema nyina so aye dry enti sa emframa na ebo no unni ho no ebetumi abo akwachiri ana se ebetu eniema na wo hini bi akoto baabi a se unni ho immediately ne ketekete ru bedum no a eno so in itself no betumi a start fire bi on its own awo baabi akwa akoto no enti wo set up fire gina ho hwe se ade na wo hye no wa hye ni nyina awie ni anhye no pretum na enhye ewie a make sure say eja no edum say o free ho na say hu say eja no aye no fonofo a say nso oguso na pesepesem na hu say enya adwuma em say enu bi na ema eho hye no either say ni oso eja na o hye waste no na bendan no ena oja ahokọ se yetimi aka sisi dua se na obi hye bibi sa na omo ka minister naka we nso aka ena minister interior minister no so abeka se osmele cat bi hu e de che se ni ana ekoso no na omo ye investigation bi wo ho ye the report na ba enti either to act on the report or otherwise no ena eja ato nti omo suspect say bia na kururu bi ewum but yen nu ho no ni aye kan say di okoshi ija no senka opa eja no ho ena ogina ho ena o ma ne hyiwie ena ne na enhyi no okoye dwuma foforo nti o se nso guso ana o ma obi foforo be gina ho kozi se be hyi be wie se de o mo hyi da enhyi bibia wo ho no na we nku ade o mo ko hye hye ebia na ye mframa e boy ebia na ye niema a dra ebia no we nyina ho ena ema no ekoba ne sa no ni nyina yesre omo wo adwuma ahoro afoforo mu a omo hye omo waste no omo fa ne aye kan ento omo trim na omo act upon it na omo make sure so omo hye bibia omo ayeden omo ahye awie kra ansa na omo ayeden omo afiri eja no ho but the aye kan say so fire for no me suggest bibia ma o man san makọ sa case we sukra yes se ebi ase na ye wo no tembia na ya na adwen no eni obaako fotim nti unhu se obi ye bibi na ya na won so o de wadwen koso yeti krom ya na IGP buy no si police no me de be call out police visibility memo o ma gina na yare e de be mpa na nka esi fire for kwan se anka saadie anka bre boni a ene ma hyihi anka o mo be ye bi nanka ya installations esoso no anka ba now no anka bia tender ne dem so o manya bi because na bebre sisi parliament ama me consensus kra ya ma me bi me ko kan epe ya ma me bi enti adenti nanka saabre nkran no dodo no a wa ha no omuntumi NCCC akwaya se de ebia omu de omu nya ne bebre se de polisi na momu no omu bedenden areas a ehu hia ye mpa obi eni ho no mo betumi adwen owi ase ha se
eye papa say amu bia timu da say eye helpful say eye fireful say yen depots ano central medical depot you wait me yes yen to me station fire for ena be 2 weeks ago ya no yenya warehouse bi ahye electricity company for there na magu mo ahye electricity for sika omwe e de be mpa na kire so say warehouse bia no omu benya fire officers any tender or if not all the time cry sa period from from January to March e de be na sin kwa na yete oman mu na obia se de minu an kan no nye se wo ye minister na wo ye head of an institution wo betre na tem bia what information you have to think for those down there and they also will have to think for you and then one way enti yes omo your heads no period bia should inform you the way you think na you make sure say o man na ye no ye oman no anyini oman no na ye nye oman no ema oman no ense enchen se ne ye beto no hwe katri dia yabo over 230 million Ghana cedis eno kra na ye nim se bia figure na ye right e bia ewumu a ombesa be ka se edibi be ka ho unless of course say almost stores no omo di ye juma papa into goods in goods out no ah we ti ye bu akontan no pepe we say ye juma we say and this idea e bia yo ha ni asan di bia be ka ho hwe sai sika kakraka ya ahye enti so ye be hwe ne saa ma eniema ahyehyehye sei sika yinso da bia na ye bobisia nnura ye kra nyina besia na ye de kra ye de kra ama na san abehye ama ya san kobo besia asa abehye ene na ye koya na ye bai ye gina so aka se regional depots ni nyina no omuma fire for eme ho regional depots na fire for onipa bebre omuma fire for eme ho na fire extinguishers no fire for no so omunko office to office omu a omoye na omunye demonstrations akase ewo various institutions no na obi ehu na baby e deserve say ye station fire officer no ye station fire officer okra no kra innovation ye betumi ama sa place no etie nipa no kra aka ai bebo ayen but when na ye ne bia innovation honorable Joa ho me na memra wonu aso na said ye wo kai honorable Raskuntu ase na we ba no wo free plane mu si for my plane si ya pe no mo ho omo ho sa adwen na ye o se ye nsusu ye nya to wo sa ne ma we say honorable eja no one fa so papa na se one manage ni ye ana one hwe ni ye a obedi we but it sounds ozane tete bad nyame di oja bai eje na eje be di bai bibia ye bia ye oja wotu oja wo mu atase na sa manage ni ye a obedi we me boy my ro honde mini kai am de pa de better Ghana agenda na aka fanti akwa wa mo tender okokan wa mani bi don't for better Ghana yes abua manam pesuadon so atoye nchem bi ojato a ododum no eyo minor said this eyo ayoma dam no isi no kwareji no me dem amabo abado o sa na obi renka so what okobra twapara wa ede wo manimo o sa na e bi se de o mani sika obo bo se wade ye de ebini na wada to tender ma menua guarantee amanko esiama wo ye bi de ko fanti akọ okaka wa ya de besia bibiri ba ma boy hwe tike fire tender server yin nara ko fire services office ko he bakona what it was na nchemoyi nke obi ofa deployment atasa nche all the big institutions are yenwu there why amano you put strategic national installations obi nka nchiro foreign affairs yes e kai there foreign affairs get tombin wakofa be die edan no ne skeleton no da so si ho na minim say ye safer timire me bisa kwa patcho to aso e fa wa fa ho okay and e de huduma enche where deployment then che mum nko
bia tema dem won nko tema na mo nko station wo oye yen nsusun bia ye dzinzamasi o man korabia no mfa nkohwe ho oi ana bu kra water wala wako fa nsu hydrating na ya mutu enne na ye bi hu mo ka kire and see na chere won na wodi de madwuma ahye won san wodo mai ana wo somo mai but do we care yeah fa bibi ho de so yente bi sasa ne se obia yemfa de se na ano nye ya na ebu bebi se wote se eja aso oyonko na bodwumu a fansusi nti obia na ante se kumase electricity fo eja so mo bodwumu na ano ahye no kura isi omana ye omana me ka kire omana de anyu ho governance ne nye no e kan de ma menyu ya dwun kura hwe sei obi nka nchi obi de tonchi ni wonu beku atasa omamba no wo ye oman fan wo smo oman atasa owe yi peso de onzi wanyim no on church okwan but nenka do obeye ma obeye ye yira no tituru gina wara oman ne do nti wala so se ihu ka tua iwuja ho itutu ihu ka tutu a iwuja ho atasa enti motin de enche oye tendency abeya na dambria e womi de menua kan enche ode wo deploy bi kodam institutions na na bubu kran na ticket adekora my ho twam yem kun de installation like this no insurance so almost bibia minister of foreign affairs jetom what's bibia won oman ni japari bi oho bia won wo insure eno ye mu jasho ana mi kan me de kan sa asem aya ya kasa hu ye fi de aya sabi aya du bia no ya oya because nipa da sani anyame abọ wa ma wadwen de fire bibi na epede de bia wo ye wo push wa na aya ade onye nti won so ji usika bosom so isi dan me capture ticket adwuma fu bebre a wo sika nso woni nyina no tede sika waje wan ye adwuma ozana tro na akade enso ye adwuma mo ye de mo titi atase ti udidi ana yeso wa wia yes ana tu tro no so capture de obi a oba faza on ye no otida akoko a wada nchefu ado mewie no oba de obakọ na oba kwase enti raskuntu in the heat of this no yentumi enye directive say obia also insure such property onye no mfa mekire obi aban betimi at tax force bi so obia mfa na de mekire oye requirement of the state anya na wo ba ye no wadamo na wo ka che cocoa farmer do onu cocoa no nkwa insure na o mine japadno no insure na e ba tan leka tike kitu bi kura be de ka mamiwi manenwi kitu ye be soro nti nche tike enwa me cha cocoa farmer na oda nyamitwa oda nya krom e kaka no nu cocoa no ere o insure o se obi a atoka o ti o insure na wo oman na wote won it's one of the catcher on one quaidam. Oh, wait, Japadina or no, or money insure. Never saw a catcher. Massa, or ya said there, or mine, Nimu Panara, over who there, or mine, yeta. Into corner your father, your mind obey you. Yang send there yet no some over bonipa, but quantity. Who GD said, yes, see, answer repeat your own. You should be from where you deserve. Well, what a baby or heart or a payment powder. Nti se afi ne ye be hu nyansa me ehu de o man hu hia na yare som ye mbedadeda obi ade nyama batuye na wanfa no som bo amonyi pa ba ko ne ya ma o man akokan o sande o man oyi ya igu a wuti ke be kwakoto se ye MPP abkwakoto tomatoes da ma so na ndisi kwakoto da ma so na CP kwakoto ne ye njai yo ne ye show man tike fire for ya hu hia fire for no fire for no say fire boss ba ko be kan say hydrant no nsu no ntumi mfamu ma because almost see dan so so all can say na ekọ nanu what the one no say hydrant ni
I was a time be no make sure say hydrant free from any hindrance. Ye tuam crofo bebre kakwa. Enti ska sunsun on dey ma. Enti en na no kwa no hu say hydrant nya adwuma. O from na hydrant bia enya adwuma no. Okwampa e be fa so e be hu say ye be ye ama ye adwuma no ye mfa so. Say enya adwuma so ye kwa ye hu say ye map mu no hydrant we enya adwuma. We enya adwuma enti ye nko yuzu. Na mo nche dan hu nipa na mo mfa nko chem. Na nipa ba bebre no mo kan che say mo akore so no ma. Ya pontike. Ya ma heads in rolling no. E kan ho bi nti na obi atimi ye ne opa no. Bi so say heads must roll. Wo bisa say na ya ensure na. Omo say ya ensure sa na yate. Wo say Ghana aban sua bibi. Wo say maybe Ghana Airways bi ko hye wo Beirut airport. Enu say juma no so say me na ensure say dey yo. We e ya kwasi Kumasi no. Wo say e dey na stop health uniform so mo dey fire extinguishers akese kwa kusisi point bisa. And the minimum say can you some people behave as if Ghana is theirs because they just want to make government unpopular and everyone will be held accountable for their deeds. God save Ghana. Vincent do say by TK. The workers should be involved in the investigation of the missing buses. I tell you, they know where the buses are. Nana Kaswano. Where you could feel I'm sorry with the metro that's in power. Say every single metro bus has a driver and a record book for his in and out routine. If they can't find some of the buses, that means that they cannot find some of the daily sales. Kofi and the way say a buy. You know, the way say a banner and them say not for the public eye. TK, MMT4 also might increase some first instead. Man, the way say, but 4 years sorry. Mama, ye nimbre na a man be no Kojay. Honorable, with us, honorable, my question with us, honorable George Kuntublas, so that's a for PJ Watchna. Yamay admiration. Kobocha, I have said me saying, Indian post for no be more. Now money about train come grab a for license DV plate in the homes and be brave. You become one some. And the money I saw 10 years, you be sent.